Шоха дукха дуьйцу, гӀалгӀай дон вай вежарий бу, вай дон уьш дӀакъастийна, и вай дан деза. Вай уьш дӀа а ца къастийна, ну чӀогӀа теш, къамелаш а дина, цхьаьний кхаьжмаш а тасийтахьара, вай цхьа къам дара, вай мотт, дин, гӀиллакхаш, юьхь-сибат, мотт, шадерг а цхьаъ долуш, цхьа вежарий ду аьлла, Дала дуьнен чу кхоьллина дара вай. И къамелаш ца беш, вайга цхьаьний харжамаш а байтахьара, цхьа республика яра аьлла. Делахь вайна ма-хаъара, 23-гӀа сентябрехь ГӀалгӀай республика дӀа а кхайкхийра Россин юкъахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа яйна постановлени, шаьш хӀокху харжамашкахь дакъа лоцур дац, шаьш шайн ГӀалгӀай республикин харжамаш бийр бу аьлла, яйна постановлени охьайиллинчул тӀаьхьа бен Чеченский республикан харжамашна кечам бан бола а ца бира. Тахана Джохар Дудаевс а, аса а цхьаьний догӀана, оцунна ойла еш, Джохар шен къамелца догӀана, къастийна билгал а доккхур ду. Кхана а хӀара харжамаш чекхбевллачул тӀаьхьа оцу гӀалгӀаша вай цхьаьна хила а лаьа, вай цхьа республика а йийр яра, и юкъа а йоцуш. Цхьаьний догӀана юха харжамаш бийр бара вай аьлча, и хаьржина кӀира далале, и шен полномочеш вай къоман общий республикана кхаа харжамаш байта, юха а и Джохар ша харжахь, иза а харжахь тхо а догӀана, шеко йоцуш цунна реза а ду, реза хилар а сов тхан дагахь дерг ду иза. Цундела гӀалгӀа догӀана оха дӀакъаьсташ а бац, шен сиха долу хӀума муха къастийр ду дӀа? Къастойла дан а дац догӀана, вай цхьа къам дуй хаьа. Тахана делахь цара шайна шайн республика хилийла а лаьа, шайна догӀана автономи а еза, шайн бакъо билгалъяккха а еза аьлча, иза яркий пример демократи ю-кх. Нагахь санна вай къомо цхьа а хӀума къийса а ца къуьйсуш, мелхо а царна накъосталла а дича, тӀетӀехула тӀе ас церан съездехь дӀа а, Пригородный районна хьаяккха бакъо билгалъяьккхинчу заманчохь, нохчийн къомо, нохчийн къоман исполкомо шен хуьлучу ницкъаца царна вошалла а дийр ду, накъосталла а дийр ду аьлла цу тӀехь. Цундела цуьнга кхочуш пример демократи дуьнен чохь а хӀинццалц цхьанхьа йина яц, нохчашкара бен и санна йолу пример суна тахана а догӀана, шеко йолуш догӀана, дош ала хуур дацара. Всего на свете я ненавижу фейки. И когда люди лепят на скорую руку под горячие новости, это особенно ужасно, потому что огромное количество граждан невероятно доверчивы. Те, кто делают фейки, мало чем отличаются от тех людей, которые занимаются телефонным мошенничеством. Они просто разводят несчастных доверчивых людей, которые просто не привыкли к такому потоку информации.